Lucio Domitio apio Claudio consulus, discedens ab Hibernis Caesar in Italium, ut quatonis facere consurat, legatis imperat, quos legionibus praefegerat, uti quam plurimas possent hime naves edificandas, et resque reficiendas curarent. Earum modum formamque demonstrat. Ad celeritatem honorandis, subductiones quae Paulo facet humilioris, cum quibus in nostro mari uti consuebimus. Atque Deo magis, quod propter crebras commutationes aestum minus magnus vi fluctus spheri cognorant. Ad honora, ad multitudinem iumentorum transportandum Paulo latiores, cum quibus in reliquis utimur in maribus. As omnes actuarius imperat firi, quam ad rem multum humiditas adjuvat. Ea quae sunt usui ad armandas naves ex Hispanior portari ubent. Ipse conventibus Gallia Ceterioris per actis in Illyricum proficiscitur, quod apurustis finitimam partem provinciae incursionibus vastari audebat. Eucum venisset, civitatibus milites imperat, certumque in locum convenire iubet. Quare nuntiata, purustae, legatos admittunt, quid ociant nihil earum rerum publico factum consilio, se seque parato sesi demonstrat omnibus rationibus de injuris satisfacere. Accepta ratione eorum, Caesar obsides imperat, eosqued certum diem educi iubent. Nisi ita fecerin, se bello civitatem persecuturum demonstrat, eis ad diem eductis, ut imperaverat, arbitros inter civitates dat, qui litem aestiment, quodamque constituunt. Is confectis rebus conventibusque practis, in Ceteriorem Gallium revertitur, atque inde ad exercitum proficiscitur. Eucum venisset, circuitis omnibus Hibernis, singulari militum studio in summa omnium rerum in opia, circeter sescentas, eus generis quius super demonstrabimus naves, et longas vigenti octo in venet instructas, neque multum aves ebeo, quin paucis diebus deduci possent. Collaudatis militibus, atque is, qui negotio praefurant, quid fide velit, ostendit, atque omnes ad portum itium convenire iubet, quo ex portu commodissimum in Britanniam traiectum esse cognorant, circeter milium passum trigento transmissum continenti. Huic rei, quod satis esse visum est militum reliquit. Ipse cum legionibus expeditis quatuor et equitibus octingentis, in fines treverorum proficiscitur. Quod hi neque ad concilio veniebant, neque imperio parebant, Germanosque transrenanos sollicitare decebandur. Aec civitas longe plurimum totius Galliae equitatu valet, magnasque habet copias peditum, renumque ut super demonstrabimus tangit. In ea civitate duo de principatum inter se contendebant, indutio Amarus et Cingetorix. Quibus alter, simulatque de Caesaris legionumque adventu cognitum est, ad eum venit. Se suosque omnes in officio futuros, neque ab incitia poprir mani defecturos confirmavit, quaeque in treveris geredentur ostendit. Art indutio Amarus, equitatum peritotumque cogere, eisque qui paraitatem in armis esse non poterant in silvam arduenum abditis, qua ingenti magnitudine per medios fines treverorum a flumine freno ad initium remorum pertinet, bellum parare instituit. Sed post eaquam non nulli principes ex ea civitati, et familiaritate congeterigis seducti, et inventu nostri exercitus per terreti ad Caesarem venerunt, et de suis privatum rebus aveo petere coeperunt, quonem civitate consulere non possent, veritus ne ob omnibus dissereretur, indutio Amarus legatus ad Caesarem mittit. Se sed circo ab suis discedere, atque ad eum venire noluisse, quo facilius civitatem in officio contenerit, ne omnis nobilitatis discesu plebs propter imprudentiam laverentur. Itaque esse civitatem in sua potestate, se seque si Caesar praemitterit, ad eum in castro venturum, suas civitatisque fortunas eius fidei permissurum.
Kaiser, et si intelegebat, quada causa edicerendur, quaeque eum res ab instituto consilio deterreret, tamen, ne aestatem treveris consumere cogeretur omnibus ad Britannicum belum rebus comparatis, indutio amarum ad se cum ducentis obsiribus venire iusent. Is adductis, in eis filio propinquisque eus omnibus, quos nominatem evocavrat, consolatus indutio amarum hortatusque est uti in officium maneret. Nihilo tamen setius principibus treverorum ad se convocatis, hos singilatim congeterigi conciliavit, quod cum merito eus a se firi intelegebat. Tum magni interesse arbitrabatur eus auctoritatem inter suos quam plurimum valere, cuius tam egregem in se voluntatem perspexisset. Id tulit factum graviter indutio maris, suum gratiam inter suos mindui, et quiam ante inimico in nos animo fuisset, multo gravius hoc dolore exarsit. Is rebus constitutis, Caesar ad portum etium cum legionibus pervenit. Ibi cognoscit sexaginta navis, quae in meldis facta erant, tempestate reectas cursum tenere non potuisse, atque ode mundi erant profectae revertisse. Reliquas paratas ad navigandum, atque omnibus rebus instructas invenit. Eodem equitatus totius Galliae convenit. Numero milium quattuor, principesque ex omnibus civitatibus, ex quibus per paucos, quorum in se fidem perspexerat, relinquere in Gallia, reliquos obsirum locos secum ducere decreverat, quod cum ipse abesset, motum Galliae verabatur. Erat una cum Caetris Dumnerix aeduus, de quante ob nobis dictum est, hunc secum haber in primis constituerat, quod eum cuperum rerum novarum, cuperum imperi, magni animi, magnae inter Gallos auctoritatis cognoverat. Accedebat huc quod in concilio aeduorum, Dumnerix dixerat sibi a Caesare regnum civitatis deferri, quod dictum aedui graviter ferebant, neque recusandi, at deprecandi causa legatos ad Caesarem mittere audebant. Id factum ex suis hospitibus Caesar cognoverat. Ille omnibus primo precibus petere contendut, ut in Gallia relinqueretur, partim quod in suetus navigandi maritim eret, partim quod religionibus impediris esse digeret. Poste aquam id obstinatis sibi negari vidin. Omnis speem petrandi adempta principes Galliae solicitari, se vocare singulos, hortarique quaepit, ut in incontinenti remanerent. Metu terretare, non sine causa firi, ut Gallia omni nobilitate spoliaretur, et esse consilium Caesaris, ut quos in conspectu Galliae interficere vereretur, os omnes in Britanniam traductus necaret. Fidem reliquis interponere, iusurandum poscere, ut quod esse ex usu Gallia intellexis and communi consilio administrarent, haec acum pluribus ad Caesarem deferebantur. Qua re cognita, Caesar, quod tantum civitati aeduae dignitatis tribuebant, quercendum atque deterrendum, quibuscumque rebus posset Dumnerigum statuebat, quod longius eus amentiam progredi videbat, prospiciendum, nequid sibi ac republicae nocere posset. Itaque dies circiter vigenti quinque in eo loco commoratus, quod quorus ventus navigationem imperiebat, qui magnam partem omnes tempores in his locis flare consuevit, dabat operum ut in officio Dumnerigum contenerit. Nihilo tamen setius omnia eus consilia cognosceret. Tandem idoneum nactus tempestatum mirete sequitesque conscendere in naves iumet. Ad omnium impeditis animis, Dumnerix cum equitibus aeduorum a castris, insciente a Caesare, domum discedere quaepit. Qua renuntiata, Caesare intermissa profectione, atque omnibus rebus pospositis magnam partem equitatus rem insequendum mittit, retrahique imperat. Si vim faciat, neque pareat, interfici iubet.
nil hunc se absente pro sano facturum arbitratus, qui praesentis imperium neglexisset. Ille enim revocatus resistere, ac se manu defendere sorunque fidem implorare coebit. Saepe clamitans liberum se liberaeque esse civitatis. Illi, ut erat imperatum, circumsistunt hominem atque interficiunt, ad equites aedui ad Caesarem omnes revertuntur. Is rebus gestis, labieno in continente cum tribus legionibus et equitum milibus duobus relicto, ut portus tueretu et rem frumentarium provideret, quaeque in Gallia gererentur cognoscit, consiliumque pro temperit pro re caperit, ipse cum quinque legionibus et pari numero equitum, quem in continenti reliquerat, ad solis occasum nave solvit, et leni Africo provectus media circeter nocte vento intermisso cursum non tenuit, et longius de latus aestuarta luces sub sinistra Britannem relictum conspexit. Dum rursus aestus commutationem secutus remis contendit, ut eam partem insulae caperit, quae optimum esse egressum superiore aestate cognoverat. Quan re admirum fuit militum virtus laudanda, qui vectoris caribusque navigis non intermisso remegandi labore longarum navium cursum ad aequarunt. Accessum est ad Britannem omnibus navibus meridiano fere tempore, neque in eo loco hostis est visus, sed ut postea Caesar ex captivis cognovit, cum magnae manus eo convenissent. Multitudine navium per terrae, quaecum annotenis privatisque, quas suiquisque commodi fecerat amplius octingentae uno erant visae tempore, a litere disceserant ac seien superiora loca ebdiderant. Caesar exposito exercituit loco castris idoneo capto, ubi ex captivis cognovit, quon loco hostium copiae concedissent, cohortibus decem ad mare redictis et equitibus trecentis, qui praesidio navibus essent, de tertia vigilia ad hostis contendit, eo minus eretus navibus, quod in litere moli, atque aperto delegatas ad ancorem relinquebat, et praesidio navibus quintum atrium praefegit. Ipse noctu progressus milia passum circeter duodecim, hostium copias conspicatus est. Illi, quitatum atque essedis ad flumen progressi, ex loco superiore nostros prohibere, et proilum committere coiperunt. Repulsi ab equitatus se in siluas abdiderunt, locum nacti egrege, et natura, et opere munitum, cum domestici belli, ut revantur, causa iam ante praeparaverant. Num crebris arboribus succisis omnes introitus erant praeclusi. Ipsi ex siluis rari propugnabant, nostrosque intra munitiones ingredi prohibebunt. At milites legiones septimae, testurine facta, at agere, ad munitiones adiecto, locum ceperunt, eosque ex siluis expulerunt paucis vulneribus acceptis. Sed eos fugientis longius Caesar prosequivetuit, et quod loci naturam ignorabat, et quod magna parte diei consumta, munitioni castrorum tempus relinqui volebant. Postridie eus diei, mane tripartitum milites sequitesque in expeditionem misit, ut eos qui fugerant persequerentur. Is aliquantum itineris progressis, cum iam extremi essent in prospectu, equites a quinto atrio ad Caesarem venerunt, qui nuntiarent superiore nocte maxima cohorta tempestate prope omnes naves et flictas, atque in litere iectas esse, quod neque ancorae funesque subsisterent, neque nautae gubernatoresque vim tempestatis pati possent. Itaque ex eo concursu, navium magnum es incommodum acceptum. Is rebus cognitis Caesar legiones sequitatumque revocari, atque in et tenere resistere iubent, ipse ad naves revertitu. Eram fere, quae ex nuntiis litirisque cognoverat, corum perspicit,
Sic ut amicis circe terra quadringinta navibus, reliquae tamen brevici posse magno negotior viderentur. Itaque ex legionibus Fabros delegit, et ex continenti alios arcessi iubent. Labienos scribit, ut cum plurimas posset eis legionibus, quae sunt apud eum, navis instituat. Ipse, et si res erat multae operae ec labores, tamen commodissimum esse statuit omnes naves subduci, et cum castris una manetione coniungi. In his rebus circeter dies decem consumit, ne nocturnis quidem temporibus ad laborem militum intermissis. Subductis navibus castrisque egregie munitis, eastem copias, quas ante, praesidio navibus reliquit. Ipse eodem munde redirat proficiscitur. Eucum venisset, maiores siam undique in eum locum copiae Britannorum convenerunt, summae imperii bellique administrandi communi consilio permisse casseve l'anno, cuius fines a meritimis civitatibus flumen dividit, quod appellatur tamises, a mari circeter milia passum octogintam. Huic superiore tempore cum reliquis civitatibus continentia bele intercesserant. Sed nostro adventu per moti Britanni hunc toti bello imperioque praefegerant. Britanniae pars interior ab eis incolitur, quos natos in insula ipsi memoria proditum dicunt, meritum pars ab eis, qui praedae ac belli inferendi causa ex Belgio transierunt, qui omnes fereis nominibus civitatum appellantur, cubus orti ex civitatibus eo pervenerunt. Et bello illato ibi permanserunt atque agros cholere coiperunt. Hominum est infinita multitudo creberrimeque adificia fere Gallicis consimilia, pecurum magnus numerus, utuntur aut aere, aut nummo aureo, aut taliis ferris, ad certum pondus examinatis pro nummo. Nascetur ibi plumbum album in mediterraneis regionibus, in maritimis ferrum, sed eius exigua est copia, aere utuntur importatum. Materia cuiusque generis ut in Gallia est, praeter fagum atque abietum. Leporem et gallinam et anserem gustare fas non putant. Haec tamen alunt animi voluptatisque causa. Loca sunt temperatiora quam in Gallia, remissoribus frigoribus. Insula natura triquetra, cuius unum latus est contra Gallium. Huius lateris alter angulus, qui est ad Cantium, confere omnes ex Gallia naves appellundur, ad orientem solem, inferior ad meridiem spectat. Hoc pertinet circeter milia passum quingenta. Altrum verget ad Hispaniam atque occidentem solem. Qua ex parte est Hibernia, di Mirio minor, ut aestimatur, cum Britannia, sed pari spatio transmissus atque ex Gallia est in Britanniam. In hoc medio cursu est insula, quae appellatur Mona, cum plures praeterea minores subiecta insula existemantur. De cubis insulis non nulli scripserunt, dies continuos trigenta sub bruma esse noctem. Nos nil deo per contationibus reperiebamus, nisi certis ex aqua mensuris breviores esse quam in continenti noctes videbamus. Huius est longitudo lateris, ut fertilorme pinio, septingentorum milium. Tertium est contra septentriones, cui parti nulla est obiecta terra, sed eius angulus lateris maxime ad Germanium spectat. Hoc milia passum octingenta in longitudine messe existematur. Et omnes insula est in circuitu, vici escentum milium passum. Exis omnibus longes sunt humanissimi qui Cantium inculunt, quae regio est meritima omnis, neque multum a Gallica differunt consuetudine. Interiores plerique frumenta non serunt, sed lacte et carne vivunt, bellibusque sunt vestiti. Omnes veros se Britanni vitro inficiunt, quod caerulium efficit colorem,
atque hoc horridioris sunt in pugna spectu. Capiloque sunt promisso, atque omni parte corporis rasa praeter caput et laborum superius. Uxores habent deni duodenique inter se communes, et maxima fratres cum fratribus parentesque cum liberis. Sed qui sunt exis nati, eorum habentur liberi, qui primum virgo quaeque deducta est. Equites hostium esedarique acriter proelio, cum equitato nostro in tenere conflixerunt, tamen ut nostri omnibus partibus superiores fuerint, ad eos in siluas colesque compulerent. Sed cum pluribus interfectis scupidius in secuti non nullos ex suis amiserunt. At illi intermisso spatio imprudentibus nostris, atque occupatis in munitione castrorum subitos se exiluis ei cerunt, impetuque neos facto, qui erant in statione pro castris collocati, acriter pugno erunt, dobusque missis subsidio cohortibus a Caesari, atque eis primis legionum duarum, cum hae per exiguo intermisso locis spatio inter se constituissent, novo genere pugnae per terretis nostris per medios ad acismi perruperunt, sequinde in colmes receperunt. Eodie quintus Laberius durus tribunus militum interficitur, illi pluribus submissis cohortibus repellundur. Toto hoc in genere pugnae, cum sub oculis omnium ac procastris dimicaretur, intellectum est nostros propter gravitatem marmorum, quod neque insiqui querentes possent, neque ab signis discedere auderent, minus aptos esse ad huius generis hostem, equites autem magnucum periculo proelio demicare, propterea quod illi etiam consulto plerumque cederent, et, cum Paulum ab legionibus nostros removissent, ex esseris desilirent, et pedibus dispari proelio contenderent. Equestris autem, proeli ratio et querentibus, et insequentibus paratque idem periculum inferebunt. Accedebat huc, ut numquam confertis, et rari magnisque intervallis proelia rendur, stationesque dispositos haberent, atque alios alii deinceps exciperent, integrique et recentes defatigatis succederent. Postero die, procula castris hostes in collibus constituerunt, rarique se ostendere et lenius quam pride nostros equites proelio lacestere quaeperunt. Sed meridie, cum Caesar Pabulandi causa 3 legiones atque omnem equitatum cum Gaio Trebonio legatum mississet. Repente ex omnibus partibus ad Pabulatores ad voloerunt, sic uti ab signis legionibusque non absisterent. Nostri acritere neos impetu facto repulerunt, neque finum sequendi fecerunt, quod subsidio confisi equites, cum post se legiones viderent, praecipites hostes egerunt, magnoque eorum numero interfecto, neque sui colligendi, neque consistendi aut ex essidis desidiendi facultatem dederunt. Ex hac fuga protenos, quae undique convenerant, auxilia disceserunt, neque post id tempus sumquam summis nobiscum copis hostes contenderunt. Caesar cognito consilio eorum ad flumen Tamisem in fines Cassio Laoni exercitum luxit, quod flumen un omnino loco pedibus, atque hoc aegre, transiri potest. Eo cum venisset, animum advertit ad alterem fluminis ripam magnas esse copias hostium instructos. Ripa autem erat acutis sudibus praefixis munito, iustemque generis sub aqua de fixae sudes flumine tegabantur. Vis rebus cognitis a captivis perfugisque, Caesar praemisso equitato confestim legiones subseque iusit. Sed ea celeritate, atque eo impetu milites ierunt, cum capite solo ex aqua extarent, ut hostes impetum legionum, atque equitum sustenere non possent, ripasque dimiterent ac se fuga id mandarent. Cassive Launus, ut supera demonstravimus, omni depositas spe contentionis demissis amplioribus copis
miribus circiter quatuor, sedariorum redictis itinera nostra servabat, paulumque ex via exgerebat, locisque impeditis ac silvestribus sesse occultabat, atque eis regionibus quibus nos iter facturos cognorat pecora atque homines ex agris in siloas compellebat, et equitatus noster liberius praedandi vastandique causa, se in agros eiecerat, omnibus viis, semetisque sedarios, ex siluis emitebat, et magno cum periculo nostrorum equitum, cum eis confligebat, atque hoc metu latius vagari prohibebant. Relinquibatur, ut neque longius ab agmine legionum discedi Caesar pateretur, et tantum in agris vastandis incendisque faciendis hostibus noceretur, quantum labore atque itinere legionarii milites efficere poterant. Interim trinobantis, prope firmissima earum regionum civitas, ex qua mundu brachius ad lescens Caestris fidem secutus, ad eum in continentem Gallium venerat, quius pater in ea civitate regnum obtenurat, interfectusque erat a Cassivelano, ipse fuga mortem vitaverant, legatos ad Caesarem mittunt, polli centurque sese ei dedeturus atque imperata facturus, petunt, ut mandu brachum ab injuria Cassivelaoni defendat, atque in civitatem mittat, qui praesit imperiumque obteneat. Is Caesar imperat obsedes quadringenda, fermentumque exercitui mandu brachiumque ad eos mittit. Illi imperata caleriter fecerunt, obsedes ad numerum fermentumque miserunt. Trinobantibus defensis, atque ad omni militum injuria prohibitis canem magni, segont Iaci, an calites bibroci, Cassi legationibus missis esse Caesari dedunt. Abis cognoscit, non longe ex eo loco oppidum Cassivellauni, ab esse silvis pallidibus quae munitum, quosatis magnus hominum pecorisque in numerus invenerit. Oppidum autem Britanniu vocant, cum silva semberitas vallo atque fossa munierunt, concursionis hostium vitandae causa convenire consuerunt. Eo proficiscetur cum legionibus, locum reperit egregie natura atque opere munitum, tamen hunctuabus ex partibus oppugnare contentit. Hostes Paulis per morati militum nostrorum impetum non tulerunt, se seque alia ex parte opedi eiecerunt. Manus sibi numerus pecuris repertus, multique in fugas sunt comprehensi atque interfecti. Dum haecen his locis gerundur, Cassivellaunus ad Cantium, quod esse ad mare supra demonstravimus, cubus regionibus quatura regis praerant, Cingetorix, Carvilius, Taximagallus, Segovax. Nuntios mittit, atque eis imperat uti coactis omnibus copiis, castra navalia de impreviso ad orientor, atque oppugnant. Ei cum ad castra venissent, nostre eruptione facta, multis eorum interfectis, capto etiam nobili duce, lugota rige, suos in columis reduxerunt. Cassivellaunus, hoc proelio nuntiato, tot detrimentis acceptis, vastatis finibus, maxime etiam per motus defectione civitatum, legatus per atrebatum comium, de deditione ad Caesarem mittit. Caesar, cum constituisset iamari in continenti propter repentinos Galliae motus, neque multa maestatis superesset, atque id facile extra hippose intellegeret, obsedes imperat, et quidin annus singulos fecti Gallis populi Romano Britannia penderet constituit. Interdicit atque imperat Cassivellauno, ne mandu brachio, ne utinobantibus noceat. Obsidibus acceptis, exercitum reducit ad mare, naves invenit refectas. Is deductis, quod et captivorum magnum numerum habebat, et non nullae tempestate deperierant naves, duobus comeatibus exercitum reportari instituit. Ac sic accedit, uti ex tanto navium numero tot navigationibus, neque hoc neque superiore annon ulla omninon navis, quae milites portaret,
desideraretur. At exis, quae nanes ex continenti ad eum remitterentur, et prioris commiatus expositis militibus, et quas postea labienus faciendas curavorat numero sexigenda, per paucae locum caperen, reliquae fere omnes reicerendur. Quas cum maliquam diu, Caesar frustra expectasset, ne anni tempore ad navigatione excluderetur, quod aqui noctium suberat, ne Caesario angustius milites collocavit, ac summa tranquillitate consecuta, secunda inita, cum solvisset vigilia, prima luce terram atigit, omnesque incolumis navis perduxit. Subductis navibus, concilioque Gallorum samarabrivae paracto, quod eo anno frumentum in Gallia propter sicitatis angustius provenerat. Coactus est aliter, ac superioribus annis exercitum in Hibernis collocare, legionesque in plures civitatis distribuere. Ex quibus unum in morinos ducendum Gaio Fabio legato dedit, alteram in Nervios Quinto Ciceroni, tertiam in Subios Lucio Roscio, quartam in Remis cum Tito Labieno in confinio Treverorum iamari usit. Tres in Belgis collocavit, eis Marcum Crassum quaestorum, et Lucium Munatium Plancum et Gaium Trebonium legatus praefecit. Unum legionem, cum proxime transpadum conscripserat, et cohortes quinque in Eburonis, quorum pars maxime est inter Mossam Acrinum, qui sub imperio Ambirigis et Catuolci erunt misit. Eis militibus quintum Titurium Sabinum, et Lucium Aurunculeum Cotam legatos praese iusit. Ad hunc modum distributis legionibus facillime in Iopiae frumentariae sesse mederi posse existemavit. Atque harum tamen omnium legionum hiberna praeteream, cum Lucio Roscio in pacatissimam et quietissimam partem ducendum dederat, milibus passum centum continebantur. Ipse in terrea, quod legiones collocatas munitaque hiberna cognovisset, in Gallia morari constituit. Erat in Carnutibus summo loco natus Tascetius, cuius maiores in sua civitate regnum obtenorant. Hui Caesar proeus virtute, atque in se benevolentia, quod in omnibus belli singularius opera furat usus, maiorum locum restiturat. Tertium iam hunc annum regnantem inimici, multis palm ex civitate eius auctoribus eum interfecerunt. Defertue res ad Caesarem, ille veritus, quod ad plures pertinebat, ne civitas eorum impulsu deficeret, Lucium Plancum cum legionex Belgio celeriter in Carnutes proficisci iubet, ibique hiamare quorumque opera cognorat Tasgetium interfectum, hos comprehensos ad se mittere. Interim ab omnibus legatis quaestoraque, quibus legionis tradiderat, certior factus est, in hiberna perventum locumque hibernis esse munitum. Diebus circeter quindecim, quibus in hiberna ventum est, initium repentini tumultus ac defectionis ortum est ab Ambierigi et Catuolco, qui, cum ad fines regnis sui Sabino cotaeque praesto fuissent, furmentumque in hiberna comportavissent, indudio mari Treveri nuntiis impulsis suos concito erunt, subitoque oppressis lignatoribus magnam manu ad castra pugnatum venerunt. Cum celeriter nostri arma cepissent, vallumque ascendissent, atque unex parte Hispanis sequitibus emissis sequestri proelio superiores fuissent, desperatere hostes suos ab oppugnatione reduxerunt. Tum suo more conclamaverunt, uti aliqui ex nostris ad colloquium prodirent. Haberis esse, quae de re communi dicere velent, cubus rebus controversias minui posse sperarent. Mittitur ad eos colloquendi causa Gaius Arpineus eques Romanus, familiaris quintitaturi, et Quintus Iunius ex Hispania quidem, quiam ante missu Caesaris ad Ambierigem ventitare consueverat.
apud quos ambirix ad hunc modum locutus est. Se pro Caesaris in se beneficis plurimum ei confiteri deberi, quod eius opera stipendio liberatus essit, quod atuaticis finitimis suis pendere consuesit, quodque et filius et fratris filius ab Caesari remissi essent, vos aduatuci obsidum numero missos apud in servitude et catenis tenuissent. Neque id, quod fecerit Dea pugnatione castrorum, aut judicio aut voluntatis sua fecisse, sed coactu civitatis, sua quae esse modi imperia, ut non minus haberit iuris in se multitudo, quam ipse in multitudinem. Civitati porro hanc fuisse belli causum, quod repentinae galorum coniurationi resistere non poturit, id se facile ex humilitatis sua probare posse, quod non arius et imperitus rerum, ut suis copiis populum Romanum superari posse confidat. Sed esse Galliae commune consilium, omnibus hibernis Caesaris oppugnandis, hunc esse dictum diem, nequa legio alterae legionis subsidio venire posset. Non facile Gallos Gallis negare potuisse, praesertum cum de recuperanda, communi libertate consilium initum videretur. Quibus quoniam pro pietate satisfecerit, habere nunc se rationem offici, pro beneficiis Caesaris, munere, orare titurium prohispitio, ut suae ac militum saluti consulat, magnum manum Germanorum conductum renum transisse, hanc adfere biduo, ipsorum esse consilium, velintne priuscum finitimis sendiant eductos ex Hibernis militis, aut ad Ciceronem, aut ad Labienum deducere, quorum alter milia passum circeter quinquaginta, alter Paulo amplius habeis absit. Illud se policeri, et iure iurando confirmare, tutum iter per fine suo staturum. Quod cum faciat, et civitatis esse consulere, quod Hibernis levetur, et Caesari pro eos meritis gratiam referre. Hac oratione habito, discedit Ambirix. Arpineus et Junius, quae audierunt, ad legatos deferunt. Illi repentina re perturbati, et si ab hoste adicabantur. Tamen non negligenda existamabant, maximeque hac re premovebantur, quod civitatem ignobilem, atque humilem eburonum, sua sponte populi Romano bellum facere ausam vix erat credendum. Itaque ad consilium rem deferunt, magnaque inter eos existit controversia. Lucius Aurunculeus compluresque tribuni militum, et primorum ordinum centuriones nil temere agendum, neque ex Hibernis in iussu Caesaris discedendum existamabant. Quantasvis mannas copias etiam Germanorum susteneri posse, munitis Hibernis docebant. Rem esse testimonium, quod primum hostium impetum multis ultra veneribus illatis fortissime sustenurent. Re frumentaria non premi. Interea et ex proximis Hibernis et a Caesare conventura subsidia. Postremo quid esse levius aut turpius, quam auctore hoste de summis rebus capere consilium. Condre Titurius sero facturus clamitabat, cum maiores manus hostium adjunctis Germanis convenissent, aut cum aliquid calamitatis in proximis Hibernis esset ceptum. Brevem consulendi esse occasionem. Caesarem arbitrari profectum in Italiam, neque aliter accornutis interficiendi Tasgeti consilium fuisse capturos, neque eburones, si ille adesset, tanta contemptione nostri ad castra venturos esse. Non hostem auctorem, sed rem spectare, sub esse renum, magno esse Germanis dolori ariovisti mortem, et superiores nostras victorias. Ardere Gallium tot contumelis acceptis sub populi Romani imperium redactum, superiore gloria re militaris extincta. Postremo quis hoc sibi persuaderet, sine certa re Amerigum, Arius modi consilium descendisse,
sum sententiam in utramque partem esse totum, si nihil esset durius, nullo cum periculo ad proximam legionem perventuros. Si Gallia omnes cum Germanis consentiret, unam esse in claritate positam salutem, quotae quidem atque eorum quide sentirent, consilium quam habere exitum, in quos si non praesens periculum, at certe longin obsidione fames esset timenda. Hac in utramque partem disputatione habita, cum a quota primisque ordinibus acriter resisteretur. Vincite, inquit, sieta ultis, Sabinus, et id clariore voce, ut magna pars militum exaudiret. Neque sum, inquit, qui gravissime ex vobis mortis periculo terrear, hi sapient, si gravius quid acciderit, absterationem reposient, qui si perteliciat, perendino di cum proximis hibernis conjuncti communem cum reliquis belli casum susteneant, non reacti et relegati longe ab ceteris aut ferro et fame intereant. Consurgetur ex consilio, comprehendunt utrumque et orant, ne sua descensione et pertinacia rem in summum periculum deducant. Faclem esse rem, si maneant, si proficiscantur, si morunum omnes sentiant, ac probent. Contra in dissensione nullam se salutem perspicere. Res disputatione ad medium noctem perducitur. Tandem dat quota per motus manus. Superat sententia Sabini. Pronuntiatur prima luce ituros. Consumatur vigilius reliqua pars noctis, cum sua quisque miles circumspiceret, quid secum portari posset, quid ex instrumentu hibernorum relinquere cogeretur. Omni ex cogitantur, quare nex sine periculum maneatur, et languore militum et vigiliis periculum augeatur. Prima luce, sic ex castris porficiscuntur, ut quibus esset persuasum non ab hoste, sed ab homine amicissimo ambierige consilium datum, longissimo agmine maximisque impedimentis. Ad hostes, poste aquam ex nocturno fremetu vigilisque de prefectione eorum sincerunt, collocatis in sidis bipartito, in silvis opportuno atque occulto loco, a milibus passum circiter duobus, Romanorum adventum expectabant, et cum se maior pars agminis in magnum convalem de misisset. Ex utraque partius vallis subito se ostenderunt, nobissimosque premere, ut primos prohibere, scensu atque inequissimo nostris loco, proelium committere coiperunt. Tum demum Titurius, qui nihil ante providisset, trepidare et concursare cohortesque disponere, haec tamen ipse timide, atque uteum omnia deficere viderentur, quod perumque eis accidere consuevit, qui in ipso negotio consilium capere coguntur. At quota, qui cogitasset haec pos in itinere accidere, atque obeam causam perfectionis auctor non fuiset, nulla in re communi saluti deerat, et in appellandis cohortandisque militibus imperatoris, et in pugna militis officia praestabant. Cum propter longitudinem agminis minus facile omnia per se obire, et, quid quoque loco faciendum esset, providere possent, ius seirunt pronuntiare, ut impedimenta relinquerent atque in orbem consisterent. Quod consilium etsi, in es modi casu, reprehendum non est, tamen in commode accidit, nam et nostris militibus spem minuit, et hostis ad pugnam alacriores effecit, quod non sine sumo timore, et desperatione id factum videbatur. Praeterea accidit, quod fide necesserat, ut vulgo milites ab signis discederent, quaequisque eorum carissima heberent, ab impedimentis petri, atque erripre properaret, clamore et fletu omnia complerentur. At barbaris consilium non defuit, nam duces eorum tot acie pronuntiare iuserunt,
ne quissa blocco discederit. Illor esse praedum, atque illis reservari, quaecumque Romani reliquissent, proinde omne in victoria posta existemarint. Erant et virtute et studio pugnandi pares nostri, da mezzi abduce et a fortuna deserebantur. Tamen omnem spem salutis in virtute ponebant. Et quotiens quaeque cohors procurrerat, abia partem magnus numerus hostium cadebant. Quare animadversa, ambirix pronuntiariubet, ut procul tela coniciant, niu propius accedant, et quam in partem Romani impetum fecedent, cedant, levitate armorum et quotidiana exercitatione in leis noceri posse, rursus se ad signa recipientes in sequundur. Quo praecepto habeis, diligentissime observato, cum quaepium cohors ex orbe excesserat, atui impetum fecerat, hostes velocissime refugiebant. Interim eam partem nudari necesse erat, et ab latere aperto tele recipi. Rursus cum neum locum, unde erant ingressi reverti coiperant, et ab eis qui cesserant, et ab eis qui proximis steterant, circum venebantur. Sin autem locum tenere velent, nec virtuti locus redinquebatur, neque ab tanta multitudine conjecta tele conferti vitare poterant. Tamen tot incommodis conflictati, multis vulneribus acceptis resistebant, et magna parte diei consumta, cum a prima luce ad horum octavam pugnaretur, nihil quod ipsis esset indignum committebant. Tum Tito Balventio, qui superiore anno primum pilum duxerat, viro forti, magnae auctoritatis, ut trumque femur tragula traicetur. Quintus Lucanius, iustem ordinis, fortissime pugnans, tum circum ventu filios subvenit, interficitur. Lucius Cotta legatus, omnes cohortes ordinesque ad hortans in adversum os funda vulneratur. Is rebus per motus Quintus Titurius, cum procalam virigem suos cohortantem conspexis et interpretem sum naeum Pompeum ad eum mittit rogatum ut sibi militibusque parcat. Ille appellatus respondit, si velet secum colloqui licere, sperare ab multitudinem petrari posse, quod ad militum salutum perteneat. Ipsi vero nihil nocitum miri, in queam rem se sum fidem interponere. Ille cum quota saucio communicat, si videatur, pugna ut excedant, et cum ambirige una colloquantur. Sperare abeo de sua militum salute impetrari posse. Quota se ad armatum hostem iturum negat, atque in eo perseverat. Sabinus, quos in praesentia tribunus militum circum se habebat, et primorum ordinum centurionis se sequiubet et, cum proprius ambirigem accesisset, iusus arma abicere, imperatum facet suisque, ut idem faciunt imperat. Interim, dum de conditionibus interseagunt, longiorque consulto ab ambirige instituitur sermo, paulatim circumventus interficitur. Tum vero sumori victoriam conclamant, atque ululatum tollunt impetuque nostros facto ordines perturbant. Ibi Lucius Cotta pugnans interficitur cum maxima parte militum. Reliquis sen castra recipiunt, unde erant egressi, excubus Lucius Petrosidius Aquilifer, cum magna multitudine hostium premeretur, aquilum intravallum proiecit, ipse pro castris fortissime pugnans occidetur. Illi aegre ad noctem pugnationem sustenent. Noctu ad unum omnes disparata salute, sei ipse interficiunt. Pauci ex proelio e lapsi in certis itineribus per silvas ad titum labienum legatum, in hiberna perenunt, at eum de rebus gestis certiorem faciunt. Ac victoria sublatus ambirix statim cum equitatu in aduaticos, qui erant eus regno finitmi proficiscitur,
neque noctem, neque diem intermittit, peritatumque subsequi jubet. Re demonstrata, adevatu quisque concitatis postero die nervios pervenit hortaturque, ne sui in perpetuum liberandi atque ulciscendi Romanos praeis quas acceperint, in juris occasionem dimittant. Interfectos esse legatos duos magnamque partem exercitus in terris demonstrat. Nihil esse negoti subito pressam legionem quaecum Cicerone hiemet interfici. Se ad eam rem profitetur adiutorum. Facile hac oratione nervis persuadet. Itaque confestim de misis nuntis adcutrones grudios levacos plumoxios gedumnos, qui omnes subeorum imperio sunt, quam maximas manus possunt cogunt, et de improviso ad Cicerones hiberna advolant nondum ad eum fama deteturri morte per lata. Qui quoque accidit, quod fuit necesse, ut non nulli milites, qui lignationis munitionisque causa in siruas discessissant, repentino equitum adventu interceperentur. Iscer conventis magna manu eburones nervi aduatuci, atque horum omnium soci et clientes legionem oppugnare incipiunt. Nostri caleriter ad arma concurrunt, vallum conscendunt. Aegres dies sustentatur, cor omnem spem hostis in celeritate ponebant, atque hanc adepti victoriam in perpetuum se fore victores confidebant. Mittuntur ad Caesarem confestim ab Cicerone literae magnis propositis praemis, si pertulissant. Obsessis omnibus vis missi intercipiuntur. Noctu, ex materia, quam munitionis causa comportaverant. Turres admirum centum vigenti excitantur incredible celeritate, quae de esse operi vedavantur, perficiuntur. Hostes, postero dii, multum maioribus coactis copiis castro pugnunt, fossam complent. Eadem ratione, qua pridie ab nostris resistitur. Hoc idem reliquis de inceps fit diebus. Nulla pars nocturni tempus ad laborem intermittitur. Non aegris, non vulneratis facultas quietis datur. Quaecumque ad proximi diei oppugnationem opus sunt noctu comparandur. Multae praeustae sudes, magnus moralium pilorum numerus instituitur. Turres contabulantur, pinnae loricaeque ex cratibus et exuntur. Ipse Cicero, cum tenuissima valetura ne esset, ne nocturnum quidem sibi tempus ad quietum relinquebat, ut ultra militum concursu ac vocibus sibi parcere cogeretur. Tunc duces principesque neriorum, qui aliquim sermones saditum, causamque micetiacum Cicerone habebant, colloquis esse vele dicunt. Facta potestate eram, quae ambirix cum titurio egerat commemorant. Omnem esse in armis Gallium, Germanos Rhinum transisse, Caesaris redicorumque hiberno pugnari, adunt etem de Sabini morte, ambierigem ostentant fide faciendae causa. Errare, os dicum, si quidquam avis praesidii sperent, qui suis rebus diffidant. Sese tamen hoc es in Ciceronem populumque Romanum animo, ut nil nisi hiberna recusant, atque hanc inveterascere consueturnum nolint. Licere illis in columnibus per se ex hibernis discedere, et quascumque in partes vedin sine metu proficisci. Cicero ad haec unum modo respondit. Non esse consuetudinem populi Romanae Cypre ab hoste armato conditionem. Si ab armis discedere velint, si adiutore utantur legatosque ad Caesarem mittant. Sperare pro eius justitia, quae petirent, impetraturus. Ab hac spe repulsi nervi vallo pedem novim et fossa pedem quindecim hiberna cingunt. Haec et superiorum annorum consuetudine ab nobis cognoverant, et quosclam de exercitu habebant captivos, ab eis docebantur. Sed nulla fermentorum copia,
quae esset ad hunc usum idoneo, gladiis caespites circum cedere, manibus sagulisque terram auxerire nitebantur. Qua quidem ex re hominum multitudo cognosci potuit, nam minus horis tribus mirium passum quindecim in circuitu munitionem prefecerunt, reliquisque diebus turres ad altitudinem valli, falces testudinesque, quas idem captivi docurant, parare ac facere coiperunt. Septimo pugnationis die maximo quarto vento ferventes fuslex argilla glandes fundis, et fervefacta iacula in casas, quae more gallicos tramentis erant tectae, iacere coiperunt. Hae celeriter ignem comprehenderunt, et venti magnitudine in omnum locum castrorum distulerunt. Hostis maximo clamoris sicuti parta iam atque explorata victoria, turres testudinesque agre, et scalis valme scendre coiperunt. Ad tantam militum virtus atque ea praesentia animi fuit, ut, cum undique flamma torrerentur, maximaque telorum multitudine premerentur. Suaque omnia impedimenta, atque omnes fortunas conflagrare intellegerant. Non moro de mi grandi causa de vallo de cederet nemo, sed paene ne respiceret quidem quisquam, actum omnes acerrime fortissimeque pugnarent. Hic dies nostris longe gravissimus fuit, sed tamen hunc habuit eventum, ut eo diem maximus numerus hostum vulneraretur, atque interfeceretur, ut se sub ipso vallo constipaverant, recessumque primis ultimi non davant. Paulum quidem intermissa flamma, et quodam loco tuer riadacta, et contingente vallum tertiae cohortis, centuriones ex eo, costabunt, loco requiserunt, suosque omnes removerunt, nutu ocibusque hostis, si introire velent, vocare coiperunt. Quorum progredi ausus est nemo, tum ex omni parte lapidibus coniectis de turbati, turrisque sucensa est. Erant in ea legione fortissimi viri, centuriones, qui primis ordinibus propinquarent, Titus Pullo et Lucius Vorenus. Hi perpetuas inter se controversias habevant, quinam anteferretur, omnibusque annis de locis summis multatibus contendebant. Ex his Pullo, cum acerrime ad munitiones pugnaretur, quid dubitas Vorene, autquem locum tuae probandae virtutes expectas, hic dies de nostris controversiis judicabit. Aecum dixisset, procedit extra munitiones quaeque pars hostium confertissima est visa, irrumpit. Ne Vorenus quidem tum sese vallo contenet, sed omnium veritus existimationem subsequitur, mediocris spato relicto, Pullo pilum in hostes immittit, atque unum ex multitudine procurrentem traegit. Quo percusso et ex animato hunc scutis protegunt, in hostem tele universi coniciunt, neque dant regrediendi facultatim. Transfigitur scutum Poloni, et virutum in Balteo defigitur. Avertit in casus vaginam, et gladium educere conanti ec dextram moratur manum, imperet tumque hostes circumsistunt. Succurret inimicus illi Vorenus, et laborantis subvenit, ad hunc se confestim Apollon, omnes multituro convertit. Illum veruto arbitrantur ocissum. Gladio comminus rem geret Vorenus, atque uno interfecto reliquos Paulum propellit. Dumque Pirius instat, in locum deiectus inferiorem concedit. Huic rursus circumvento fert subsidium Pullo, atque ambo in colum es cum pluribus interfectis summa cum laudes esse intra munitiones recipiunt. Sic fortuna in contentione, et certamine utrumque versavit. Ulta alter altri inimicus auxilius salutique esset, neque judicari posset, uter utri virtute interferendus videretur. Quanto erat in dies gravior, atque esperior pugnatio,
ut maxime quod magna parte militum confecta vulneribus res ad paucitatem defensorem pervenerat. Tanto crebriores literae nuntique ad Caesarem mittebantur, quorum pars deprehensa in conspectu nostrorum militum cum cruciatu necebantur. Erat unus intus nervius nomine vertico, loco natus honesto, quia prima obsidione ad Ciceronem perfugerat, suamque ei fidem praestiterat. Hic servus spe libertatis magnisque persuadet praemis, ut litteras ad Caesarem deferat. As illi in iaculo illigatas effert, et Gallus inter Gallos in ulla suspicione versatus ad Caesarem pervenit. Ab eo de periculis Cicerones legionisque cognoscitur. Caesar acceptis litteris hora circiter undecima dies statim nuntium in Bellovacos ad Marcum Crassum quaestorem mittit. Ius hiberna aberant, ab eo milia passum viginti quinque. Iubet meria nocte legionem proficisci celeriterque ad se venire. Exit cum nuntio Crassus. Alterum ad Gaium Fabium legatum mittit, ut in atrebatium fines legionem educat, quas sibi iter faciendum sciebat. Scribit Labieno, si rei publicae commodo facere posset, cum legione ad fines nerviorum veneat. Reliquam partem exercitus, quod Paulo aberat Longius, non putat expectandam. Equites circiter quadringentos ex proximis Hibernis collegit. Hora circiter terdea, abante cursoribus de Crassi adventu certior factus, eo diem milia passum vigenti procedit. Crassum samarabrivae praeficit legionemque attribuit, quod ibi impedimenta exercitus, obsedis civitatum, litteras publicas, frumentumque omne, quod eo tolerandae hiemis causa devexerat, relinquebat. Fabius, ut imperatum erat, non ita multum moratus in ettenere cum legione occurrit. Labienus interritus Sabini et caeri cohortium cognita, cum omnes edeum triverorum copiae venissent, veritus, sex Hibernis fugae similem profectionem fecisset, ut hostium impetum sustineri posset, praesertim quos recenti victoria ferri sciret, litteras Caesari remittit, quanto cum periculo legionem ex Hibernis educturus esset. Rem gestam in Eburonibus perscribit, doc et omnes equitatus peretatusque copias treverorum 3.000 passum longe ab suis castris concedisse. Caesar consilio eos probato, et si opinione trium legionem deectus ad duas redierat, tamen unum communis solutis auxilium in celeritate ponebat. Venit magnis iteneribus in nerviorum finis. Ibi ex captivis cognoscit, quae apud Ciceronem gerantur, quantoque in periculo ressit. Tum quidem ex equitibus Gallis magnis praemis persuadet uti ad Ciceronem epistolum deferat. Hanc Graecis conscriptam litteris mittit, ne intercepta epistola nostra hostibus consilia cognoscantur. Si adire non possit, monet ut tragulum cum epistola ad ammentum delegata inter ammunitionem castrorum abiciat. In litteris scribet se cum legionibus profectum celeriter adfore, hortatur ut pristinam virtutem retineat. Gallus periculum veritus ut erat praeceptum tragulum mittit. Haec casu ad turrim adhaesit, neque ab nostris biduo ad medversa tertio dia quodam milite conspicatur, dempta ad Ciceronem defertur. Ille per lectam in conventum militum recetat, maximaque omnes laetitia adficit. Tum fumi incendiorum procul levantur. Quae res omnem dubitationem adventus legionem expulit. Galli recognita per exploratores obsidionem relinquunt, ad Caesarem omnibus copiis contendunt, aerant armata circiter milia sexaginta. Cicero, data facultate Gallum ab eodem verticone, quem supra demonstravimus, repetit, qui litteras ad Caesarem deferat.
hunc admonet, iter caute diligenterque faciat, prescribet in litteris hostes absedis cessisse, omnemque eum multitudinem convertisse. Quibus litteris circiter media nocte Caesar ad latis suos facet certiores, eosque ad micandum animo confirmat. Postero die luce prima movet castra, et circiter milia passum quattuor progressus transualem et rivum multitudinem hostim conspicatur. Erat magni periculi res, tantulis copiis in equo loco demicari. Tum, quonem obsidione liberatum Ciceronem sciabat, aequo animo remittendum de celeritate existamabat. Concedit, et quam aequissimo loco potest castra communit atque haec, et si erant exigua per se, vix hominum milium septem praesertim nullis cum impedimentis, tamen ingustiis viarum quam maxime potest contrahit, eo consilio, ut in summum contemptionem hostibus veniat. Interim speculatoribus in omnes partis dimissis explorat, quo commodissimi et tenere valem transire possit. Eodie parvuli sequestribus proelis, ad aquam factis utrique sesse sua loco continent. Galli, quod ampliore scopias, quae nundum convenerant, expectabant. Caesar, si forte timores simulatione hostis, in sum locum elicere posset, ut qui travalem pro castris proelio contenderet, si ed efficere non posset, ut exploratis et teneribus minore cum periculo, valem rivumque transiret. Prima luce, hostium equitatus ad castra accedit, proliumque cum nostris equitibus committit. Caesar consulto equites cedere, seque in castra recipere iubet. Simul ex omnibus partibus castra altiori vallo, muniri portasque obstrui, atque in his administrandis rebus, quam maxime concursari, et cum simulatione agi timoris iubet. Cubus omnibus rebus hostis invitati copias traducunt, aciemque in equo loco constituunt, nostris vero etem de vallo deductis proprius accedunt, et tele intra munitionem ex omnibus partibus coniciunt, praeconibusque circum missis pronuntiari iubent. Siu quis Gallus, siu Romanus velit ante horam tertiam ad se transire, sine periculo licerim. Post id tempus non fore potestatem. Ac sic nostros contem serunt, ut obstructis in specim portis singulis ordinibus caespitum, quod ea non posse introrumbre rebantur, ali vallum manus scindre, ali fossas complere inciperent. Tum Caesar omnibus portis eruptione facta, equitatuque amisso, celeriter hostes in fugam dat. Sic ut omnino pugnandi causa resisteret nemo, malnumque ex is numerum occidit, atque omnes armis exuit. Longius prosequi veritus, quod Silvae paludesque intercedebant, neque etiam parvulo detrimento illorum locum relinque vedebat, omnibus suis in columnibus copiis eorum die ad Ciceronem pervenent. Institutas torres, testudines munitionesque hostum admiratur. Legione producta cognoscit non decimum quemque esse relicum militem sine vulnere. Exis omnibus judicat rebus, quanto cum periculo et quanto cum virtute res sint administratae. Ciceronem pro eius merito legionemque collaudat. Centuriones singillatim tribunosque militum appellat, quorum egregiam fuisse virtutem testimonio Ciceronis cognoverat. De casus Sabini et Cottae certius ex captivis cognoscit. Postero die contione habita rem gestam proponit, milites consolatur et confirmat, quod detrimentum culpa et temeritate legatis et acceptum, hoc aequore animo ferendum docet, quod beneficio Deorum immortalium et virtute eorum expiatu in commodo, neque hostibus diutine laetatio, neque ipsis longior dolor relinquatur.
Interim ad labienum perremus incredibile celeritate de victoria Caesaris fama perfertur, ut, cum ab hibernisque coronis, milia passum abesset circeter sexaginda, eoque post horum nonum diei Caesar pervenisset, ante medium noctem ad portas castrorum clamor horiretur, quo clamore significatio victoriae gratulatioque ab remis labieno firit. Hac fama ad Treveros perlata indutiomarus, qui postero die castra labieni oppugnare decreverat. Noctu profugit, copiasque omnes in Treveros reducit. Caesar Fabium cum sua legione remittit in Hiberna, ipse cum tribus legionibus circum Samarabrivam trinis Hibernis iamare constituit, et quod tanti motus Galliae extiterant, totam hiemem ipse ad exercitum manere decrevit. Nam illo incomodo de Sabini morte parlato, omnes fere Galliae civitates de bello consultabant. Nuntios legationesque in omnes partes dimittebant, et quid reliqui consilii caperent, atque unde initium belli firet explorabant, nocturnaque in locis desertis concilia habebant. Neque ullum fere totius hiemis tempus sine solicitudine Caesaris intercessit, quin aliquum de consiliis ac motu Gallorum nuntium acciperet, in his ab Lucio Roscio, quem legioni tertiae decimae praefecerat, certior factus est magnas Gallorum copias earum civitatum, quae armoricae appellantur, oppugnandi sui causa convenisse, neque longius media passum octo ab Hibernis suis affuisse, sed nuntio allatore victoria Caesaris discessisse, adeo et fugae similis discessus videretur. Ad Caesar principibus cuiusque civitatis ad se evocatis alias territando, cum se scire quae firent denuntiarit, alias cohortando magnam partem Galliae in officio tenuit. Tamen senones, quae est civitas in primis firma et magnae inter Gallos auctoritatis, caroinum, quem Caesar apud eos regem constituerant, quius frater Moretascus adventu in Galliam Caesaris quiusque maiores regnum obtenurant, inter ficere publico consilio conati, cum ille praesensis ac profugesset, usque ad fines insecuti regno domoque expulerunt, et missis et Caesarem satisfaciendi causa legatis, cum is omnem ad se senatum venire iusisset, dicto arentis non fuerunt. Tantum apud homines barbaros valuit, esse aliquos repertos principes inferendi belli, tantamque omnibus voluntatum commutationem adunt, ut praeter aeduos tremos, quos praecipuos semper honore Caesar habuit, alteros provetere ac perpetua erga populum Romanum fide, alteros pro recentibus Gallici belli officiis, nulla fere civitas fuerit non suspecta nobis. Idque adeo haud scio mirandum nessit, cum pluribus alis de causis, tum maxime quodei, qui virtute belli omnibus gentibus praeferebantur, tantum se eos opiniones de perdidisse, ut a popolo Romano imperia perferent, gravissime dolebant. Treiuri vero, atque indutio marus totius hiemis nullum tempus intermiserunt, qui intrans hrenum legatos mitterent, civitatis solicitarent, pecunios pollicerentur, magna parte exercitus nostri interfect multo minorem superesse dicerent partem. Neque tamen ulli civitati Germanorum persuaderi potuit, ut hrenum transiret, cum se bis expertos dicerent, ariuisti bello, et tencterorum transitu. Non esse amplius fortunam temptaturos. Hac spe lapsus indutio amarus nihilum minus copias cogere, exercerem, affinitmi sequos parare, exules damnatosque tota Gallia mannis praemis ad se elicere coipit. Ac tantum sibi iam his rebus in Gallia auctoritatem comparaverat, ut undique ereum legationes concurrerent, gratiam atque mic etiam publicae privatimque peterent.
Ubi intellex et ultro ad se veniri, altera ex partis senunes carnutesque, conscientia feceneris instigari, altera nervios adequatucosque bellum Romanis parare, neque sibi voluntariorum copias defore, si ex finibus suis progredique pisset, armatum concilium indicit. Hoc more gallorum est initium belli, quo lege communi omnes puberes armati convenire consuerunt, qui ex eis novissimus venent, in conspectu multitudinus omnibus cruciatibus affectus necatur, in eo concilio cinget rigim, alterius principem factionis, generum sum, quem supra demonstravimus Caesaris secutum fidem ab eo non discessisse, hostem judicat bonaque eus publicat. Is rebus confectis in concilio pronuntiat arcesitum se a senonibus et carnutibus alisque cum pluribus Galliae civitatibus, huc iturum per fines remorum eorumque agros populaturum ac priusquam id faciat castra Labienio pugnaturum, quae fili velit praecipit. Labienus, cum et loci natura et manum munitissimis castris sese teneret, de suac legiones periculo nihil temebat, nequam occasionem rei bene gerendae dimiteret cogitabat, itaque accinget rigi, atque eus propinquis oratione indutio mari cognita, quam in concilio habuerat, nuntios mitit ad finitimas civitatis equitesque undique evocat, is certum diem conveniendi dicit, interim prope cotidie cum omni equitatu indutio marus sub castris eos vagabatur, alias ut situm castrorum cognoscret, alias colloquendi aut territandi causa, equites plerumque omnes tele intravallum coniciebant. Labienus suos intramunitionem continebat timorisque opinionem, quibuscumque poterat rebus augebat. Cum maiore in dies contemptione indutio marus ad castra cederet, nocte una intromissis sequitibus omnium finitimarum civitatum quos arces sendos curaverat, tanta diligenti omnes suos custodis intra castra continuit, ut nulla ratione res enuntiari aut ad treuros per ferri poset. Interim ex conspiturne quotidiana indutio marus ad castra cedit, atque ibi magnam partem diei consumit, equites tela coneciunt, et magna cum contumelia verborum nostros ad pugnam evocant. Nullo ab nostris dato responso, ubi visum est, sub vesperum dispersi ac dissipati discedunt. Subito Labienus duabus portis, omnem equitatum emittit. Praecipit atque interdicit, proterritis hostibus, atque in fugam conjectis, quod fore, sicut accidit, videbat, unum omnes peterent indutio marum, niuquisquam prius vulneret, quam illum interfectum videret, quod mora reliquorum spatium noctum illum effugere nolebat. Magna proponet eis qui occiderent praemia, submittit cohorte sequitibus subsidio. Comprobat homines consilium fortuna, et cum unum omnes peterent in ipso flumines vado deprehensus indutio marus interficetur, caputque eius refertur in castram. Redeuntes equites quos possunt consectantur atque occidunt. Acre cognita omnes eburonum et neriorum quae convenerant copiae discedunt. Pauloque habuit post id factum Caesar quietiorum Galliam.